Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны боны хабӕрттимӕ, студийы Гугкаты Иринӕ Мысымбырӕй нӕ равдысты. Профессионалон ахуырады райрӕзт, социалон амалхъомадӕн ӕххуыс, стратегион хъӕппӕристы агентадимӕ ӕмгуыстады фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Цӕттӕ кусджытӕ, дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ практикон ахуырты чи базона, ахӕмтӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы студенттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц кусӕг дӕсныйӕдты чемпионатмӕ сӕ архайды тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Зынгсирвӕзтытӕ, донивылдтытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ иуварс кӕнынмӕ цӕттӕ уӕвын ирвӕзынгӕнджыты радон ахуырты тыххӕй радзурдзыстӕм. Бӕстӕйы хицауад фӕуӕрӕхдӕр кодта фӕллойадон базарадӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ. Куыст цы цӕрджытӕ агурынц, уыдонӕн промышленнон комплексы куыстуӕтты профессионалон ахуырад лӕвар ацӕуыны фадат уыдзӕн, уыимӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад райсыны гӕнӕн дӕр. Сӕрмагонд бардзырд бафыста Михаил Мишустин, уый руаджы хъахъхъӕнынад ӕмӕ промышленнон куыстуӕттӕ райсдзысты ног специалистты. Куыстуӕтты хӕрдзтӕ сӕххӕст кӕндзӕн бӕстӕйы хицауад «Содействие занятости», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты. Уыцы нысӕнттӕн бюджетӕй рахай кодтой 700 милуан сомы бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй ахуыртӕ ацӕуыны гӕнӕн уыдзӕн 12 мин адӕймагӕй фылдӕрӕн. Куыстуӕттимӕ сӕрмагонд бадзырд бафыссынӕн хъӕудзӕн курдиат куыстдӕттыны центртӕм бадӕттын. Республикӕ ӕмӕ стратегион хъӕппӕристы агентады ӕмгуыстады фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Инвестициты хъомыс, профессионалон ахуырады райрӕзт, фӕсивӕдон ӕмӕ социалон амалхъомады рӕзт ӕмӕ технологон хъӕппӕристы фӕдыл республикӕ ӕмӕ агентад ӕмархайд кӕнынц 2013 азӕй фӕстӕмӕ. Цӕгат Ирыстоны бахастой проект «Смарттек»-мӕ. Уый у алы къабӕзты хуыздӕр практикӕтӕ ссарыны фӕдыл сервис. Йӕ фӕрцы иуварсгонд ӕрцӕуынц социалон-экономикон фарстатӕ. Уымӕй уӕлдай ма регион архайы проектон-ахуырадон интенсив «Архипелаг»-ы. Йӕ сӕйраг нысан уӕрӕсейаг технологон амалхъомады ӕмӕ ахуырады райрӕзт. Уыимӕ ма фӕсивӕды ӕмӕ бархионты программӕтӕн ӕххуыс. Дзанайты Барис бабар кодта платформӕ «Смарттек»-ы хъӕппӕристы мониторинг саразын, хуыздӕр проекттӕ республикӕйы скусын кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы бацӕттӕ кӕнын «Сильные идеи для нового времени», зӕгъгӕ, ӕрвылазон форуммӕ. Усилить работу вовлечения молодежи в социально-экономическое развитие нашей республики. Мнение молодежи очень важно. Проработать вопрос создания инфраструктуры поддержки молодежи. Сегодня у нас идет работа активно. По этим направлениям у нас создаются и точки роста, точки развития, поэтому необходимо создавать комфортную среду. Наши показатели становятся все лучше и лучше, и национальный рейтинг – это результат нашей работы. В том году мы заняли 14 место, это очень хороший результат, поэтому и в этом году у нас должны показатели быть, я считаю, лучше, чем в прошлом. Сергей Иванович такую задачу нам поставил. Зӕрдӕйы мадазинты низтӕй чи амард, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны 6% фӕкъаддӕр. Ӕвзӕр низы амӕттаг та чи бацис, уыдоны нымӕц та фӕфылдӕр. Уый тыххӕй пресс-конференцийы рӕстӕг журналисттӕн фехъусын кодта вице-премьер Александр Реутов. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой регионы медицинӕйы къабазы ӕндӕр фарстатыл дӕр. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг куыд загъта, афтӕмӕй кадрты фарста абон нӕ сӕвзӕрд, абон цух ӕййафынц 121 вакансийы 35 специалистӕй. Фылдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис Мӕздӕджы районы. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ма льготӕйы хуызы хостӕ чи исы, уыдоны ифтонгад. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ регионы сӕкӕрниз рабӕрӕг 21 мин цӕрӕгмӕ. Сӕ ӕрдӕгӕй къаддӕр инсулин хъӕуы, цух дзы не ййафынц. Вице-премьер ма куыд радзырдта, афтӕмӕй пациенттӕн рӕуджыты аппарат кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ис. Хъӕстмӕ нырма ничи рбацыд. Для этих пациентов, если они нуждаются, у нас есть аппараты искусственной вентиляции легких. Пациента кладут в паллиативное отделение онкодиспансера, обучают родственников или его самого общаться с аппаратом искусственной вентиляции легких и передают аппарат для того, чтобы он пользовался им на дому. У нас эта проблема никогда не возникала. На сегодняшний день мы после этого случая проверили, опять-таки информатизация помогла. Одним нажатием кнопки выяснили, что у нас по поликлиникам и по всем амбулаторной службе 10 пациентов под наблюдением, один нуждается в аппарате искусственной вентиляции легких, и то эти показания пока пограничные. То есть Фынддӕсӕмӕй ӕвддӕсӕм мартъимӕ цӕуы сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлд «Движение первых»-ы Цӕгат Кавказы регионалон хайӕдты разамынды командӕты ӕмбырд. Сӕйраг мадзӕлттӕ цӕуынц Цӕгат Ирыстоны физикон-технологон факультеты бындурыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим фембӕлд кусӕг мадзалы фӕлгӕты сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды разамынды сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Лариса Сулимаимӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан Цӕгат Кавказы ӕрӕмбырд кӕнын иумӕйаг разамынды командӕ ацы ӕмӕ фидӕны азӕн стратеги снысан кӕнын, стӕй ахуырады уагдӕтты саразын змӕлды къордтӕ. Мадзалы архайджытӕн бацӕттӕ кодтой егъау программӕ. Афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстонӕй фӕсарӕнтӕм аластой хоры 70,5 мин тоннӕйы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 2% фылдӕр. Ӕппӕтӕй фылдӕр хор ӕлхӕны Сомих, уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд 34 000 тоннӕмӕ ввахс. Дыккаг бынаты ис Гуырдзыстон, 33 000 тоннӕйы. Иракмӕ аластой 6000 тоннӕйӕ фылдӕр мӕнӕу, хъӕбӕрхор, еу ӕмӕ нартхор. Иранмӕ та 2,4 мин тоннӕйы. Фӕфылдӕр ис, зӕгъӕм, цъатайы экспорт дӕр. Фӕсарӕнтӕм уӕйгонд ссады иумӕйаг уӕз та схӕццӕ 5000 тоннӕмӕ. Дзырдӕн, фарон ацы бӕрӕггӕнӕн уыд ӕрмӕст 100 тоннӕйы. Ссад сӕйрагдӕр ласт цӕуы Ирак ӕмӕ Сомихмӕ. Фитосанитарон сертификаттӕм цӕст дарынц Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы. Процедура проходит так. С каждого транспортного средства отбираем, направляем в лабораторию, приходит заключение, и когда мы видим, что зерно не заражено, на основании заключения мы выписываем фитосанитарный сертификат. Это длится для того, чтобы недопущение вывоза зараженного подкарантинного зерна. Ну, обычно, допустим, в пшенице, в кукурузе, чтобы, ну, долгоносик водится у нас бывает. И чтобы всего этого не было, не поступало, мы досматриваем каждое транспортное средство. Кусӕг дӕсныйӕдты кад бӕрзонддӕр кӕны. Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы студенттӕ зӕрдиагӕй архайынц сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕздыгдӕр кӕныныл. Уыимӕ ма сӕхи фӕлтӕрынц практикон ахуырты дӕр. Педагогты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырты фӕстӕ фӕсивӕдӕн сӕ бон у куыстмӕ рацӕуын ӕмӕ сын йе ссарын дӕр ӕнцон вӕййы. Ныртӕккӕ та ӕрыгӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц WorldSkills чемпионатмӕ. Нывгӕнгӕйӕ сӕ алы фезмӕлд дӕр у арӕхстгай ӕмӕ бӕстон. Ацы куысты алцӕмӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис. Фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма дӕсны нывгӕнджыты куыстытӕ сты. Битъиты Хетӕг у бирӕвӕрсыг техникумы рауагъдон. Ӕппынӕдзух ныв фӕкӕны. Йӕ курдиат ын ӕххуыс у сӕрдӕн куыстыты дӕр. Ныридӕгӕн йӕхи цӕттӕ кӕны Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институтмӕ. Йӕхицӕн равзӕрста аразӕджы дӕсныйад. Эта работа, честно говоря, очень важная и востребованная, потому что в основном сейчас идут большинство это работ многоэтажных домов, и там обязательно нужно ну, кто-то хочет декоративный работ получить стены, а так это востребованная работа. Иуты фӕнды юрист суӕвын, иннӕты экономист. Аслан Андуров та равзӕрста ӕндадзӕджы дӕсныйад. Ӕппӕт хъӕугӕ миниуджытӕ дӕр ӕм ис: фидар миддуне, физикон цӕттӕдзинад. Сӕйрагдӕр та лӕппу у къухарӕхст. Всегда учителя спрашивали, на кого ты хочешь поступить. Я говорил, на сварщика хочу. Но там почему-то именно на сварщика. Я думаю, как-то профессия мне сильнее нравится, чем другие. Педагоги у нас хорошие, помогают всегда. Что-то, если не получается, сразу же помогают. Кусӕг дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнын у техникумы разамынды сӕйраг хӕс. Ам алывӕрсыг райрӕзтӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Нырыккон ӕрмадзтӕй уӕлдай аразынц скъоладзаутӕн марафонтӕ. Рагацау сӕ зонгӕ кӕнынц алыхуызон дӕсныйӕдтимӕ. Маляр, штукатур, плиткӕвӕрӕг, хилдасӕг, хӕдтулгӕаразӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Студенттӕ техникумӕй рацӕуынц цӕттӕ специалисттӕй. Дети, вот они сразу идут работать. То есть с первого курса у нас есть мастера, у которых есть свои фирмы, которые вот работают, они забирают детей, они их сразу обучают этому и дают тут же работу. Дети действительно у нас умеют работать. Я знаю, что в этом году сварщики у нас, которые работали на ВРЗ в этом году, и нам уже позвонили, попросили, чтобы этот ребенок остался у них работать. Точно так же завод «Победит», и еще есть такая фирма «Антик». ООО «Антик», которые тоже пригласили уже детей работать у них после окончания. Ныртӕккӕ студенттӕ иумӕйагӕй сӕ ахуыргӕнджытимӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц WorldSkills-мӕ. Сӕйраг нысан у фӕсивӕды ргом раздахын кусӕг дӕсныйӕдтӕм ӕмӕ уыцы нысан ӕнтысгӕ дӕр кӕны, зӕгъынц специалисттӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Программированийы бындуртӕ-йы ноггонд лӕвар ахуыртӕ байгом уыдзысты дыккӕгӕм апрелы. Цымыдисаг ӕмӕ рог хуызы фӕндзӕм къласӕй ӕстӕм къласы онг ахуыргӕнинӕгтӕн амондзысты сӕрмагонд сайттӕ, компьютерон хъӕзтытӕ ӕмӕ мобилон улӕфтуантӕ аразын. Ахуыртӕ цӕудзысты алы хуыцаубоны дӕр Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты конференциты залы. Ахуыртӕ амондзысты математикӕ ӕмӕ компьютерон наукӕты факультетты студенттӕ. Мы переработали полностью программу. До этого курс был больше направлен на веб-разработку. Сейчас же мы постарались все-таки чуть-чуть расширить кругозор, потому что технологий сейчас очень много, и мы хотим, чтобы ребята видели, что есть много чего еще. Арӕзтадон бырон ӕмӕ цардуаджы хауӕццӕгты обӕуттӕ сӕвзӕрд Попов хутормӕ цӕуӕг фӕндагыл Мӕскуыйаг уынджы рдыгӕй. Поселок Гамахох ӕмӕ Дендрарийы хсӕн егъау фӕзуат бетон, агуыридур, пластик, къоппытӕ ӕмӕ зӕронд цӕлхытӕй нӕ зыны. Бынӕттон цӕрджыты хъӕстытӕм сӕ хъус ӕрдардтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ӕппындӕр йӕм рӕсугъд нӕу. Хъуамӕ та рӕсугъд уа ӕмӕ ныр хъӕуы бацархайын, цӕмӕй дзы мачиуал ласа ардӕм ӕмӕ мын ам Алания парк чи аразы, уыдон нын зӕрдӕ бавӕрдтой ӕмӕ мын ам куы аразой сӕ аразинӕгтӕ, уӕд ӕй ныххафдзысты, сымраст ӕй кӕндзысты ӕмӕ кӕй нал уыдзӕн, уый. Мӕ адӕмӕн та мӕ бон у бузныг зӕгъын, сӕхи афтӕ кӕй дарынц, мӕ ныхас кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Иумӕ йӕ бафснайын хъӕуы. Ноджы ма иу бырондон сывзӕрд базарадон комплекс Леруа Мерлены фӕстӕ Международная уынджы. Территори у 1000 квадратон метрӕй фылдӕр, ам ӕрӕмбырд арӕзтадон ӕмӕ коммуналон бырӕттӕ. Фарстайы фӕдыл активисттӕ сӕ курдиат фӕхӕццӕ кӕндзысты дзуапдӕттӕг ведомствомӕ. Это огромная проблема, которую будем стараться решить. На данном этапе будем обращаться в МС города Владикавказ, Министерство природных ресурсов республики и прокуратуру. Ӕвӕстиаты хуыз бакӕнын ӕмӕ цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр цӕттӕ уӕвын ахӕм хъӕугӕ ӕууӕлтыл ӕппыныдзух кусынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ. Ацы хатт ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ивылд дон цӕрӕн бынӕттӕм ракалд, хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны хъуамӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдас ранмӕ ракӕной. Нысангонд хӕстӕ сӕххӕст кӕнын сын бантыст ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Мне надо туда, мне срочно надо туда, у меня там сестра, мне надо ей помочь. смотреть на безопасное расстояние. Нет, пожалуйста, мне надо туда пройти, пропустите меня. Терчы цӕугӕдоны ӕмвӕзад цыбыр рӕстӕгмӕ схызт. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ Балта, Ларс ӕмӕ Беслӕн тӕссаг уавӕры сты. Бынаты кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ, фӕлӕ хъыгдардбаййафджыты хӕстӕджытӕн сӕ зӕрдӕ хсайы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауы бынатмӕ сӕхи тонынц. Успокоительное, пожалуйста, сделайте, успокоительное. Ирвӕзынгӕнджыты дӕсныдзинад ӕмӕ ӕмархайды ӕууӕлтӕ ӕрмӕст афтӕ сбӕлвырд уыдзысты. Рӕстӕг сафӕн нӕй. Хъыгдард цы хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдоны цӕрджыты цӕугӕдоны иннӕ фарсмӕ ракодтой. Домӕнтӕм гӕсгӕ тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Иу уысммӕ фӕстиат дӕр тӕссаг у. Хъӕуы бахъахъхъӕнын адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Уалдзыгон раивылдтыты рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны, ӕмӕ цалынмӕ рӕстӕг ис, уӕдмӕ хи цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ахӕм тренировкӕтӕ ведомство саразы ӕппыныдзух. Ежегодно у нас случаются подтопления. На участке, например, в прошлом году на Военно-Грузинской дороге были отрезаны, почти были отрезаны населенный пункт Нижний Ларс, ну и многие другие участки. В принципе, на территории любого муниципального образования есть риски. Абон ирвӕзынгӕнджытӕ сараздзысты ӕрдзон зынгсирвӕзт иуварс кӕныны ахуыртӕ. Фыдбылызӕй тӕссаг рӕстӕджы сӕрмагонд службӕтӕ уӕлдай къӕрцхъус вӕййынц. Ӕрдзон бӕллӕхтӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц адӕймаджы аххосӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон театр Цӕгат Кавказы фыццаг у, цӕстӕй ӕвзӕр кӕнӕ ӕппындӕр чи нӕ уыны, уыдонӕн спектакльтӕ кӕм ӕмбарын кӕнынц. Уый фӕдыл республикӕмӕ схуыдтой сӕрмагонд специалистты дӕр. Уый хъыгдарды ӕнӕниздзинадимӕ театрдзаутӕн дзуры ӕмӕ ӕмбарын кӕны сценӕйыл цы архайд цӕуы, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Залы хъуысы сабыр ӕмӕ аив хъӕлӕс. Уый Мӕскуыйы театры актрисӕ Александра Собова дзуры, ӕмбарын кӕны актерты алы фезмӕлд ӕмӕ архайд дӕр. Цыбыр ӕмӕ мидисджын хъуыдыйӕдтӕ. Ӕрмӕст афтӕмӕй театрдзаутӕ бамбардзысты спектакль. Сценӕйыл цы архайд цӕуы, уый уыныны фадат се ппӕтӕн нӕй. Входная группа в особняк представляет собой раздвижные двустворчатые панорамные двери в виде стеклянных витражных витрин. Предмет, тыгъдад ӕмӕ архайды сӕрмагонд ӕрфыст фӕпайда вӕййы, цӕстӕй ӕвзӕр кӕнӕ ӕппындӕр чи нӕ уыны, уыдонӕн спектакль бамбарынӕн. Раздӕр уал театрдзаутимӕ сценӕйыл ӕрзилынц, уыдон къухӕй басгарынц декорацитӕ, радзурынц сын, цӕмӕй ӕмӕ куыд арӕзт сты реквизиттӕ. Уый фӕстӕ сӕ сифтонг кӕнынц сӕрмагонд хъусылдаргӕ гарзӕй. Для незрячих очень хорошая вещь. Конечно, вот сейчас то, что мы сейчас обошли, мне это понравилось, я тотально слепой. Я, бы, я думаю, еще другим слепым тоже это понравится. Предмет тыгъдад ӕмӕ архайды сӕрмагонд ӕрфысты фарстаты фӕдыл афӕдз размӕ ныхас цыд национ театрты ассоциацийы ӕмбырды Петербургы. Ис не хсӕнадӕй ахӕм адӕм, кӕдонӕн сӕ бон абоны онг театрмӕ цӕуын нӕ уыди ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ Хуыцауы фӕрцы абонӕй фӕстӕмӕ ассоциаци националон театрты ассоциацийы Александрийский театры руаджы ӕмӕ йӕ разамонӕг Валерий Фокины руаджы абон махӕн балӕвар кодтой наушниктӕ, кӕдонӕй нӕ бон уыдзӕни тефлокомментарий кӕнын. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны нӕй ӕмбӕлгӕ специалисттӕ ацы къабазы чи куса, ахӕмтӕ. Уый фӕдыл Ирон театры разамынд фӕнд кӕны артистты сӕрмагонд ахуыртӕм арвитын, цӕмӕй цӕстӕй ӕвзӕр кӕнӕ ӕппындӕр чи нӕ уыны, уыдонӕн спектакль ӕмбарын кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цымыдисаг проект «Лекториум» кусы ахуырадон центр «Вершина»-йы бындурыл. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты ахуырдзаутӕн дзы аразынц лекцитӕ, архайынц наукӕйы, сфӕлдыстады ӕмӕ спорты къабӕзты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Ацы хатт та мадзалы архайджытӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы сгуыхт артист Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Плиты Нодаримӕ. Зындгонд кафӕг ӕмӕ хореограф радзырдта йе сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. Уӕвгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ пайда сты фӕсивӕдӕн, сты сын сӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕныны дӕнцӕгтӕ. Хернӕм иу симди ирон адӕммӕ. Симд у ирон адӕмӕн сӕ цӕсгом, се гъдау сӕ нӕм. Симди, симди куы кафай, иу лихӕм фыст, чи у? Мӕ сыстадысты, мӕ симдӕн афтӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Ай чи у, кӕй кафт у, чи йӕ кафы, кӕм, кӕм Кавказ кӕм сты уыцы адӕм? Мӕ лӕг сырӕзти. Махӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут программӕ «Комӕй коммӕ» йӕ амонӕг Гуыбаты Людмила. Люда, де зӕр хорз, цы бацӕттӕ кодтат абон телевизормӕ кӕсджытӕн? Де зӕр хорз, Ирина. Сымах дзурут центр Вершина-йы фӕсивӕдӕн цы лекцитӕ кӕсынц, уый. Махмӕ та ардӕм студимӕ ӕрбацӕудзысты Хуымӕллӕджы фӕсивӕд ӕмӕ радзурдзысты, цы сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ кӕм бафтыдысты, уый. Цавӕр у, нӕма хъӕр кӕнын. Дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм мах бындурон цӕрӕн пунктты тыххӕй. Мӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ нӕ зондзысты, йӕ мидис сӕ мидӕги, уый уын схъӕр кӕндзыстӕм. Дарддӕр ма ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕнӕкоммерцион организацитӕ районты цӕрджытӕн куыд ӕмӕ цӕмӕй ӕххуыс кӕнынц йе уыдӕттыл. Бакӕсдзыстӕм уын уӕ равдыстмӕ. Бузныг. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.